Om Swastiastu. Matur suksma majeng ring pangenter acara, duaning sampun mapaica galah ring sikian titiang. Ida dané sareng sami sané dahat wangiang titiang. Asapunika taler, para semeton yowana pamilet lomba pidarta sané tresna asihin titiang. Pangayu bagia katur majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, riantukan Ida sampun suéca mapaica karahayuan jagat. Inggih, Ida dané sareng sami, ring galahé sané becik puniki, lugrayang titiang jagi ngaturang pidarta basa Bali sané mamurda Bali Wisata Budaya. Ida dané sareng sami, sakadi sané sampun kauningin sareng sami, jagat Baliné puniki sampun kasub tur kalotah rauh ka dura negari pinaka daerah tetujon wisata. Duaning kadi asapunika, Ida dané, majanten sampun budaya Bali patut pisan kaupapira sareng sami mangda prasida tetep rajeg. Sakantun seni budaya Bali kukuh bakuh, kabaos rajeg miwah lestari, majanten sampun kauripan druéné pacang sayan landuk kerta raharja. Krama Baliné mangda tetep sida nginggilang kauripan magotong royong, mikukuhin wirasa sagilik saguluk salunglung sabayantaka, gumanti prasida ngamolihang jagat sané santi, jagat tita. Inggih, Ida dané sareng sami. Utsaha ngajegang budaya Bali ketah pisan kadasarin antuk tatwa Tri Hita Karana. Inggih punika parhyangan, pawongan, miwah palemahan. Sané kapertama, Ida dané, ring widang parhyangan sané mapiteges ngwangun linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa, majalaran antuk mamecikang genah-genah suci pinaka linggih Ida. Sané kaping kalih, Ida dané, inggih punika widang pawongan. Sané mapiteges ngupapira saluir widang kauripan, minakadi ekonomi, pendidikan, miwah sané lianan. Raris sané kaping tiga, inggih punika widang palemahan. Sané mapiteges ngupapira buana agungé gumanti prasida ngamolihang jagat sané sukerta miwah santi. Inggih, Ida dané sareng sami, wantah asapunika titiang prasida matur ring galahé sané becik puniki, mogi-mogi wénten pikenohipun. Menawi ta wénten atur titiang sané nénten manut ring arsa, nénten lali titiang lungsur geng rena pangampura. Inggih, Ida dané sareng sami, maka wusanané ngatur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.